Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için ben İrem Rabia. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğimiz için aldığımız bebek arabasının kutu açılımını ve kurulumunu yapacağım. Kurulumunu yaptıktan sonra da neden bu bebek arabasını tercih ettiğim hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Dilerseniz buyurun videoma geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde kabin boy model dedikleri bebek arabasını seçtim. Benim aslında ilk tercihim Travel System'di. Travel System üzerinden hep araştırdım. Onun daha kullanışlı olduğunu düşünüyordum. Ama daha sonra bebek arabası almaya gittiğimizde tek seferde katlanabilenlerin hem uçağa alınabildiğinden hem de daha kolay kullanımı olduğundan bahsettiler bize. Hatta görünüş için alıp bir sene sonra yeniden gelip ya kabin boy ya da baston tarzı arabaları aldıklarını söylediler satıcılar. Bu şekilde kabin boy model alıp puset ekleyip hem bu şekilde pusetle beraber travel sistem yapıp hem de büyüdüğünde artık otokoltuk pusete ihtiyacı kalmadığında bunu çıkarıp bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Benim için tek seferde katlanıyor olması hem ulaşım açısından hem de evimde yer kaplama açısından çok kullanışlı olacak. Ben kullanmadığım zamanlarda bunu tek seferde katlayıp balkona ya da dolabımın üstüne kaldırabilirim. Dediğim gibi ben kullanış açısından kabin boyu tercih ettim. Kabin boy arabalara uygun puset aldığımızda da zaten travel sistem oluyor.
Kabul ediyorum. Travel sistem daha güzel görünüyor. Ama bence kabin boy modeller daha kullanışlı. Çevremden de, satıcılardan da hep kabin boyun, yani tek seferde katlanabilen arabaların daha kullanışlı olduğu yönünde tavsiyeler aldım. Ve ben de bu şekilde bir bebek arabası tercih ettim. İnşallah bebeğimizi sağlıkla kucağımıza alıp güzel günlerde kullanmak nasip olur diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.